5 tarík, 5 mac, 2025-or mazé 11 nombor de has gorí, fem gorí, muhábbot gorí baade aijja maiyafua indi kiyólla, híndilla gorí bare diloré buzái no farer hone? Sultan Amin báiye. Hé, tóile Sultan Amin bái hoóde maiyafuain kiyólla endilla gorí fare hoiyére, prem goijjíl de hár loi? Yasmin Tarar loi re. Tóile Yasmin Tarar maar nam óilde, bafor nam óilde Nurus Salam, maar nam óilde Solema Hatu. Aró Yasmin Tarar contact nombor 01327499732. Ibá contact goillé ói ki no ói fusár gorí faribá. Tóile Yasmin Tara asé ehón táke Kutufalong, Lambaciyat, aró Sairmuar 3 nombor ofisor dháke, ehón asé de aró Sibollok, C11-or mazé, side mazé nam óilde Zaid Hosen, head mazé nam óilde Ayatullah bái. Tóile uggúa fua asé, yar age gom tákil diya, Sultan Amin báiyoré loizaiyóre ehón bukot gólai dito hár, Yasminor, íbar fúriya. Tóile areggúa bái asé Moniya. Aró íbar fú sóori goré WP mazé. Tóile yiántu ki hoó sóne aró 1 lombor gán. Yasmin Tarar muhábbotot fori sári dilam gór bari. Ki nam dóri dhaitam tuáñre, goilla beimani. Yasmin tor muhábbotot fori sári dilam gór bari. Ki nam ditam tuáñre añí, goilla beimani, goijjós beimani. Añí Sultan Amin prem gorí cúk cánti no failam buli, hár hotá dóri Yasmin goilla beimani, goijjós beimani. Ma bafor solla Yasmin Tara dórilli, eto bosór zai ador kene báñgi failli. Hoi, hoi. Tor bamar solla Yasmin tui dórilli, añí Sultan Aminor dillan kene báñgli. Tor dóilla beyufá loi no failam. Hoi, hoi. E duniyai fura jahanot de no failam. Yasminor muhábbotot fori sári dilam duniyai dari. Ki nam ditam tuáñre añí, goilla beimani, geyur dil báñgi. Tor uggúa di adoror fua accíl de. Ai, ai. Tor fuaye more dhaki tor bukot golaito de. Yasmin Tarar uggúa fua accíl de. Sultan Aminore thani dhaki nito de. Thani dhaki loi zaiyóre baziyor bukot golai dito. Ei ador gín Yasmin forai faillo. Óine? Oi, oi. Beiman tor muhabbotot fori sári dilam gór bari. Ki nam dóri dhaitam tuáñre, Yasmin beimani, goilli beimani. beraisó. Ó, balle, fálai de goijjó tui. Hé, daktor boiddo dekíyore zirgan dóijji hoóri. Ó, balle, buzó né Noron bái. Yasmine maijji buk beraisóri. Daktor boiddo dekíyore zirgan dóijji hoóri. Ói, ói. Eba. Hono mikká elaj no far, dabai goijjum keén gorí. Mori zagói na, sori bari zagói na. Sultan Ahmod báiyore, Sultan Amin báiyore. Hono mikká elaj no far, dabai goijjum keén gorí. Beiman Yasminor premot fori sári dilam gór bari. Ki nam dóri dhaitam tuáñre, goilla beimani. Ó Talugura hakku. Arekkán hoiyum né? Hoó na bái. Yasmin boinor ekkán asé feca. Rasa rasa ni, rasa rasa fol banai sai táki toca. Yasmin boinor ekkán asé feca, Sultan Aminore sade toca. Sultan Aminor fol banai sade iba toca. Ói, ói. Hoilla fari loi aiccé, hoilla fari loi aiccé, maijje báiye keén gorí. Hoilla fari loi aiccé, suri maijje keén gorí. Beiman Yasminor fañdot fori. Ói, ói. Harailam de bammar gór bari. Ki nam dóri dhaitam tuáñre, goijjó beimani, goilli beimani. Tóile egán zaibó añár átottún, Sultan Ahmod báiyor, Sultan Amin báiyor átot. Héntu zaibó Yasminor átot. Aró óiba duniyar kuna kuna, Facebookot, YouTubeot. Eto nisthur faicán óibo de zaintam, añí Sultan Amine monnan dhali no ditam. Yá, kual fari giyó bái mor. Ó ma. Eto beimanor zat age de sintam, añí Sultan Amine monnan dhali no ditam. En fura furer mottón dilor bútore hono boiddo ani gom gorí no fari. Yasmin tor muhabbotot fori, eba, Yasmin tor muhabbotot fori, sári dilam gór bari. Ki nam ditam tuáñre añí, Yasmin goijjós beimani, Yasmin goijjós beimani, añár dilan bái, Yasmin goijjós beimani.